Balkanlar gerek jeopolitik konumu gerekse demografik yapısı nedeniyle geçmişten beri bölgesel ve küresel aktörlerin mücadele ettiği bir coğrafya oldu. Doğal olarak bu durum Balkanlardaki istikrarsızlığın da temel nedenlerinden biri. Yıllardır büyük devletlerin önemli hamlelerini gerçekleştirdiği bir satranç tahtası olan Balkanlar, özellikle Soğuk Savaş sonrası dönemde ABD ve Rusya'nın farklı meselelerde karşı karşıya geldiği bir bölge oldu. ABD, Avrupa Birliği ile beraber Rusya'nın bölgedeki gücünü kırmaya çalışıyor. Diğer yandan yakın geçmişte ise bölgede ekonomik olarak etkisini her geçen gün artıran Çin var. Kosova'da ve kısmen Bosna Hersek'te ABD etkisi belirginken Sırbistan'ın yanı sıra Sırp nüfusun yoğun yaşadığı Karadağ ve Bosna Hersek'in Sırp Cumhuriyeti bölgesinde de önemli bir Rusya etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Bugünkü içeriğimizde Balkan ülkelerindeki ABD, Rusya ve Çin etkisinin yanı sıra Türkiye'nin bölgeye yönelik politikasını da ele alacağız. Hazırsanız Gazetenin 10'unu başlıyor. İçeriğimize geçmeden önce isterseniz gelin ilk olarak Balkan ülkelerinin hangileri olduğunu hatırlayalım. Çok yakın ve hatta kısmen bir parçası olduğumuz Balkanlara dair birçok tanım mevcut. Balkanlar ya da Batı'nın yeni tabiriyle Güneydoğu Avrupa, adından da anlaşılacağı üzere Avrupa kıtasının güneydoğusunda kalıyor. Balkan kelimesi Türkçe kökenli bir kelime olmakla beraber dünya dillerine de Türkçeden geçmiş. Balkan, sarp ve ormanlık sıra dağı, sık ormanlarla kaplı dağ anlamlarına geliyor. Peki ama bu bölgedeki ülkeler hangileri? Türk Dil Kurumu'nun tanımına göre Balkanlar, Hırvatistan, Sırbistan, Karadağ, Kosova, Slovenya, Arnavutluk, Kuzey Makedonya, Bosna Hersek, Bulgaristan, Romanya, Yunanistan, Macaristan ve Türkiye'nin Trakya bölgesini kapsıyor. Balkanlar aynı zamanda Adriyatik, İyon, Ege ve Karadeniz denizleri arasında kalan bir yarımada. Yine asıl konumuza girmeden önce bilmeniz gereken bir mesele daha var ki o da bölgede yaşayan farklı etnik köken ve dini inançlara mensup halklar. Bölge tarih boyunca Antik Yunan'dan Roma İmparatorluğu'na ve Osmanlılara kadar birçok büyük medeniyetin egemenliği altında bulunup büyük göçlere ve etkileşimlere maruz kaldı. Bugün bölgede Bulgar, Yunan, Türk, Boşnak, Sırp, Hırvat, Arnavut, Rumen, Macar ve Sloven başta olmak üzere çok sayıda farklı etnik grup bir arada yaşıyor. Bölgede aynı zamanda Müslümanların yanı sıra Ortodoks ve Katolik Hristiyanlar ile az da olsa Musevi de bulunuyor. İşte tam da bu çok milletli ve çok dinli yapı nedeniyle bölge sık sık siyasi krizlere ve hatta zaman zaman silahlı çatışmalara da ev sahipliği yapıyor. Balkan ülkelerinden Yunanistan, Bulgaristan, Macaristan, Slovenya, Romanya ve Hırvatistan'ın Avrupa Birliği'ne üye olması nedeniyle bölgede ilk olarak ciddi bir AB etkisi olduğunu söylemeliyiz. Zira geriye kalan Balkan ülkeleri de AB'ye üyelik yolunda önemli mesafe kaydetmiş ve dış politikalarında birincil hedefleri AB'ye üyelik olan ülkeler. Bu da AB'nin burada ciddi bir söz sahibi olduğu anlamına geliyor. Öte yandan bölgede önemli bir Ortodoks nüfus da yaşıyor. Yunanlar, Bulgarlar, Sırplar, Rumenler ve Karadağlılar Hristiyanlığın Ortodoks mezhebine mensup. Bölgede ciddi bir Ortodoks nüfusun yaşaması doğal olarak günümüzde Ortodoksluk inancının en önemli merkezi olan Rusya'nın da tarihi ve dini bağlar üzerinden bölgede etkin olmasını sağlıyor. Bölge halkları ile yine dini, milli ve kültürel bağlar üzerinden etkileşimi olan Türkiye'nin de özellikle son 20 yılda Balkanlarda önemli faktörlerden biri haline geldiğini söylemeden de geçemeyiz. Ve tabii ki ABD. Daha önce de belirttiğim üzere bölgedeki birçok ülke NATO'ya da üye. Dolayısıyla burada önemli bir ABD etkisinden söz edebiliriz. ABD, Balkanlarda hem siyasi hem ekonomik hem de askeri açıdan son derece etkili. Daha sonra detaylı olarak da değineceğiz. Ancak ABD'nin Vietnam Savaşı'ndan sonra kendi toprakları dışında kurduğu en büyük askeri üssün bir Balkan ülkesi olan Kosova'da bulunması dahi ABD'nin bölgedeki etkisine en güçlü örneklerden biri. Balkanlarda güç dengelerini ve hangi devletin neyi amaçladığını anlatmaya Rusya'dan başlayalım. Bu bağlamda Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in politikaları sebebiyle Moskova yönetimi Balkanlarla yakından ilgileniyor ve bölgede ABD karşıtı bir tutum ortaya koyuyor. Bu kapsamda Moskova, tarihi ve dini referansların yanı sıra Panslavizm etkisiyle Balkanlardaki etkisini arttırmaya çalışıyor. Zira Moskova yönetimi NATO'ya karşı Balkanları bir tampon bölge olarak görüyor. Rusya'nın Balkan politikası güncel siyasete göre değişken bir tavır sergilese de asla önemini kaybetmedi. Balkanlar Rusya'nın Avrupa'ya açılan önemli kapılarından biri
ve aynı zamanda Karadağ üzerinden Sıcak Deniz'e çıkışı. Balkanlar aslında stratejik konumu nedeniyle geçmişte birçok devlet için önemli bir coğrafya oldu. Dolayısıyla Rusya'nın Balkanlara ilgisini sadece dini ve tarihi bakış açısından değil, aynı zamanda askeri açıdan da görmek gerekiyor. Rusların bölgedeki en önemli müttefiki hiç şüphesiz Sırplar. Rusya bölgedeki tüm politikasını Sırplar üzerinden şekillendirirken Sırplar da Rusya'yı arkalarına alarak bölgede zaman zaman tabiri caizse ahkam kesmekte ve tehditkar bir tavır takınabilmekte. Sırbistan savaş uçaklarına varıncaya kadar birçok askeri ihtiyacını da Rusya'dan karşılıyor. Rusya da buna karşılık tabi yine önce kendi çıkarını düşünerek Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Kosova meselesinde Sırbistan'ın yanında bir tavır sergiliyor. Mesela Kosova bugüne dek 100'den fazla ülke tarafından bağımsız bir devlet olarak tanınsa da Rusya veto ettiği için hala BM'ye üye olamadı. Bunun asıl nedeni Sırplara olan sevgisi değil, kendi topraklarında olası ayrılıklara karşı durmak istemesi. Rusya yine Sırpları kullanarak zaman zaman Bosna Hersek'te de istikrarı tehdit eden hamlelerde bulunuyor ve Bosna Hersek'i bölmek istediğini açık açık ifade eden Sırp siyasilerin de arkasında duruyor. Karadağ'ın NATO üyeliğinin hemen öncesinde Ekim 2016'da dönemin başbakanı Milo Djukanović'i hedef alan darbe girişimi başarısız olsa da 620 bin nüfuslu bu küçük ülkede uzun sürecek bir etki bıraktı. Darbe girişiminin asıl amacı Karadağ'da AB ve NATO yanlısı bir iktidarın seçilmesini engellemekti. Moskova her ne kadar resmi kanallar üzerinden yaptığı açıklamalarda Karadağ tarafının iddialarını reddetse de darbenin beyin takımında 2 Rusya vatandaşının bulunması ve bu isimlerin birinin istihbaratçı ve deniz subayı, diğerinin de asker olması okların Rusya'ya dönmesine neden oldu. Eduard Shishmakov isimli istihbarat görevlisinin daha önce askeri ateşe olarak görev yaptığı Polonya'dan da ajanlık faaliyetleri nedeniyle sınır dışı edildiği ifade ediliyor. Darbe girişimine katılan 13 kişi hakkında toplam 70 yıla yakın hapis cezası verilirken yüksek mahkeme daha sonra bu kararı bozarak yeniden yargılama kararı aldı. Velhasıl başarısız darbe girişiminden bir yıl sonra Karadağ NATO'ya üye olurken Rusya'nın Karadağ üzerinden Sıcak Deniz'e inme planı da suya düştü. Günümüzde ABD'nin dünyanın farklı bölgelerinde olduğu gibi Balkanlarda da etkin olduğunu söylemek mümkün. Ancak özellikle son yıllarda Balkan coğrafyasının ABD için öncelikli bir bölge olmadığı da aşikar. Yine de izlediği politikalar nadir gerçekleşen üst düzey ziyaretlerle ABD ben de buradayım mesajı vermekten geri durmuyor. Bosna ve Kosova savaşlarında NATO üzerinden bölgede ağabey rolü üstlenen ABD bu rolüne bugün de en azından Boşnak ve Arnavutların gözünde devam ediyor. Boşnakların yanı sıra Arnavutlar ABD'yi birincil öneme sahip müttefikleri olarak görürken olası bir Sırp tehdidine karşı da ABD'nin şemsiyesine güveniyor. Ancak daha bundan 30 yıl kadar önce gerçekleşen savaşlarda ABD liderliğindeki uluslararası toplumun sessiz kalması ve katliamlara göz yumması da unutulmuş değil. ABD özellikle Kosova ve Bosna Hersek'te son derece aktif çalışıyor. Bosna Hersek'in en üst kurumu konumundaki Yüksek Temsilcilik Ofisi'nde ABD etkisi çok güçlü. Sırpların ayrılıkçı söylemlerine yaptırım kararı alan da yine ABD. Bu da ABD'yi Boşnakların gözünde tutunacak dal gibi görmeye itiyor. Öte yandan askeri güç olarak ABD'nin Kosova'da da ciddi bir varlığı söz konusu. Uzaydan görülebilen üs olarak nam salan ve ABD'nin kendi sınırları dışında inşa ettiği en büyük üs olma özelliği taşıyan Bondsteel kampı ciddi bir güç olarak değerlendiriliyor. Siyasi ve askeri etkisinin yanı sıra ABD'nin bölgede eğitimden sağlığa, altyapıdan ulaşıma, birçok sektörde de önemli yatırımları olduğunu unutmamak gerek. ABD'nin kendi sınırları dışında inşa ettiği en büyük üs olma özelliği taşıyan Bondsteel kampı Kosova'nın Ferizovik şehrinde bulunuyor. Burası aynı zamanda NATO bünyesindeki Kosova gücünün yani KFOR'un da hareket merkezi. 955 dönümlük bir araziye yayılan kampın inşası sırasında iki dağın dümdüz edildiği ve aralarındaki vadinin doldurulduğu biliniyor. Özellikle olası bir Sırbistan-Kosova gerginliğine karşı ciddi bir caydırıcı adım olan kamp 2,5 metre yüksekliğindeki duvarlarla çevrili. 7000 askerlik kapasitesi bulunan kamp hakkındaki en ciddi iddiaların başında altında büyük bir uran rezervi olduğu geliyor. Zira bundan birkaç yıl önce ortaya atılan iddiaya göre ABD başta olmak üzere batılı güçlerin Kosova'nın bağımsız olmasını desteklemesinin arkasında yatan en önemli sebep tamamen duygusal. Yani uran madeni. Kampın Kosova'da kurulmasının asıl nedenine dair türlü iddialar olsa da Bondsteel'in Kosovalı Arnavutlar için de önemi büyük. Kosova Başbakanı Albin Kurti, Bondsteel kampının ABD'nin buradaki kalıcı bir kampı olmasını talep ederken
ABD ve NATO'nun askeri varlığının Sırbistan-Rusya ittifakının doğurabileceği ve tüm bölgeyi doğrudan etkileyebilecek tehditlere karşı da caydırıcı olabileceği ifade ediliyor. Dünyanın farklı bölgelerinde ABD ve Rusya ile karşı karşıya gelen ülkelerin başında Çin geliyor. Rusya ve ABD'nin Balkan politikası daha çok siyasi ve askeri iken Çin ticareti ve ekonomiyi araç olarak kullanmaya çalışıyor. Özellikle son yıllarda Balkan ülkelerinin neredeyse tamamında Çin şirketlerinin büyük ihaleler aldığı, altyapıdan enerji alanına kadar birçok sektörde faaliyet gösterdiği görülüyor. AB'nin ve ABD'nin Balkanlarla eskisi kadar ilgilenmemesi Çin'e ciddi bir imkan tanıdı. Çin, Balkan ülkelerinin Avrupa'ya erişiminde bir köprü ya da atlama rampası olarak görüyor. Sırbistan, Karadağ ve Bosna Hersek önemli ve büyük altyapı projelerinin Çinliler tarafından yapıldığı ülkeler. Geçen yıl yapılan bir araştırmaya göre Çin'in Avrupa'daki yatırımlarının yarısı Balkanlarda bulunuyor. Çin'in ekonomik olarak bölgedeki yükselişi ise hiç şüphesiz ABD ve AB için bir meydan okuma olarak da yorumlanıyor. Aynı zamanda Çin'in bölgedeki ekonomik etkinliğini arttırması, ekonomik açıdan zayıf durumda olan bölge ülkelerinin çok çabuk bir şekilde Çin'in hegemonyasına girebileceği endişesini de özellikle batılı kurumlarda ortaya koyuyor. Batı, Rusya ve Çin'in yanında Türkiye'yi de Balkanlar için bir tehdit olarak görüyor. Oysa ki Türkiye'nin bölgedeki faaliyetleri ve izlediği dış politika bunun tam aksini gösteriyor. Hiçbir zaman bölge ülkelerinin iç işlerine karışmayan, sadece dini ve etnik köken bakımından yakın olduğu halklarla değil, diğerleriyle de yakın ilişki kuran Türkiye, bölgenin istikrarına büyük önem veriyor. Türkiye-Sırbistan ilişkilerinin tarihin en iyi seviyesinde olması belki de bunun en önemli göstergesi. Türkiye'nin Sırbistan ile yakın işbirliği içinde olması kimi zaman Boşnakları rahatsız etse de bunun bölge barışı için elzem olduğunu anlamak gerek. Türkiye, kurumları ve şirketleriyle etnik köken ve din fark etmeksizin herkese elini uzatırken bölgedeki yatırımlarını ve ticaretini de her geçen gün arttırıyor. Belki de bu yüzden Batı, Türkiye'nin Balkanlarda aslında neyi amaçladığı sorusuna cevap bulmakta da zorlanıyor. Zaman zaman Yunanistan ve Bulgaristan ile bu ülkelerdeki soydaşlarımıza uygulanan politika nedeniyle gerginlikler yaşasak da Türkiye hiç şüphesiz tüm Balkanlarda istikrar amaçlıyor. Özellikle son yıllarda Balkanlardaki Müslüman halkların ağabey rolünü de üstlenen Türkiye zaman zaman masaya yumruğunu vurmaktan da çekinmiyor. Balkanlar, Batı ve Doğu blokları arasında Soğuk Savaş yıllarından beri bir tampon bölge olarak görüldü. Son dönemde özellikle Ukrayna'daki savaş AB'nin endişelerini had safhaya çıkardı. AB, burnunun hemen dibinde yeni çatışmalar istemezken ABD ise transatlantik ilişkilerdeki ekonomik işbirliği düşünüldüğünde Avrupa'nın güvenlik kaygısını gidermek istiyor. Zira Balkanlarda meydana gelebilecek herhangi bir istikrarsızlığın tüm Avrupa'yı da istikrarsızlaştıracağı yönünde AB üyesi ülkelerde ciddi bir endişe söz konusu. Bu nedenledir ki Batı Balkan ülkelerinin hızlandırılmış prosedür ile AB ve NATO'ya üye yapılması da dillendiriliyor. Bölge halkları ise NATO'ya üyelik konusunda farklı görüşlere sahipken söz konusu AB üyeliği olduğunda büyük oranda hemfikir. Velhasıl ABD ve Rusya'nın kendi çıkarları doğrultusunda hareket edeceğine ve eğer gerekli görülürse bölgede yeni kavgalara müsaade edeceğine şüphe yok. Burada Türkiye'nin de artık bölgede söz sahibi olması bölge istikrarı için önemli bir faktör. Balkanlar geçmişte olduğu gibi gelecekte de büyük güçlerin satranç tahtası olmaya devam edeceği benziyor. Uzun bir aradan sonra sizlerle buluşmak güzeldi. İçeriğimizi beğenmeyi, yorum yazmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Balkanlar gerek jeopolitik konumu, gerekse demografik yapısı nedeniyle geçmişten beri bölgesel ve küresel aktörlerin mücadele ettiği bir coğrafya oldu. Doğal olarak bu durum Balkanlardaki istikrarsızlığın da temel nedenlerinden biri.